Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Туннэ нуналлы Удмуртиысь нюлэсъёсын тылпу поттонэ залысь 300-лэсь трос маршрутъёс кылдытэмын, огъя кузьдалазы 12 сюрс иськем пала. Элькунысь нюлэс возёсъя министерствоын тылпулэсь утиськон вакытлы дасяськон мынэ. Валтӥсез — калык пӧлын валэктон уж нуон. Озьы ик тэльёсын югдурез чакласа возись патрульёслэсь ужзэс радъян. Министерствоын валэкто, сыӵе паськыт эскеронэз радъяны берло дыре шуг, транспорт уг тырмы, технопарксы вужмемын. Соин валче туэ тылпулэсь нюлэсъёсты чаклан рейдъёс ӧжытгес луозы. Нош омырын ужез нуон ласянь ке, авиаперевозчикъёс дунъёссэс будэтӥзы, та дырлы коньдон шедьтэмын ӧвӧл на. Удмуртиысь пенсионеръёс кунлы 30 миллион манет, пенси фондысь тыриськонъёсты уксё басьясьёс 30 миллион манет берыктыны кулэ луозы. Сомында элькунысь пенси фондын мултэсэн тыриськонъёс шараяськизы. Мултэсэн пенси басьтӥзы соос, кинъёс пенси фондэ ӧз ивортэ улоназы кылдэм воштӥськонъёс сярысь. Сыӵеос пӧлы пыремын сюдӥсь вордӥсьтэк кылем понна пенси басьтӥсь студентъёс. Соос дышетскониысь коньдон басьтэмзы сярысь яке заочной ёзэтэ потэмзы сярысь ӧз вералэ. Озьы ик пенсионеръёс уже интыяськемзэс вато. Ӵемысь шаерамы улӥсьёс кулэм чыжы-выжыоссы понна коньдон басьто. Кылем арын ас мылкыд каремзыя пусъем расчётной счётэ 18 миллион манет берыктэмын. Пумитъяськисьёсты суд но суд приставъёслэн службазы пыр кужмысь тырыто. Ог кык арня ортчыса кылэмысь сайкалозы ни лемтэйёс. Соин валче Удмуртиын энцефалитлэсь вакцинаци кутскиз. Лемтэй энцефалитэн черламъёс туэ тросгес луыны быгатозы, ало ӧнерчиос. Тол куазь шуныт луиз, нымы-кибыос умой толйизы. Шаерамы энцефалитлэсь вакцина вуиз ини. Дунтэк сое нылпиослы гинэ пуктозы. Мукетъёсыз 300-500 манет сётоно луозы. Со сяна, мерчем лемтэез эскерон но туэ дунын луоз. Котькуд адями прививкаез одӥг пол, одӥг ар вискарыса кык-куинь пол пуктыны кулэ. Озьы гинэ астэ 99 процентлы утьыны луоз. Удмурт кун университетын черк ужасьёсты дасясь кафедра усьтӥськоз. Сыӵе ивор вӧлмытӥз Ижкарысь епархия. Священникъёсты дасям сяна, татын ик религиез но светская этика нимо урокъёсты нуись дышетӥсьёс но тодон-валанзэс будэтыны быгатозы. Соос понна дышетскон кутскиз ни. Дышетскыны вазиськон 150 адями сётӥз, 30-зэ гинэ кутӥзы. Азьланяз та курсъёсты паськытатозы, шуо сое радъясьёс. Юанъёс трос, ӧнерчиос но уг тырмо. Соин тросаз школаосы со предмет дышетон программае пыртэмын ӧвӧл. Удмурт кун университетын нимысьтыз кафедра усьтӥськиз ке, та ужпумъёс сэртэмын-пертчемын луозы, оско епархиын. Нылпиос удмурт кылэз факультатив амалэн дышето Можга ёросысь Пычас школаын. Удмурт кылъя но литературая урокъёс школаын вазенгес уг нуисько ни, анай-атайёс кулэлыксэ ӧз адӟе. Соин ик пиналъёсты анай кыллы факультатив амалэн дышетыны кутскизы. Кичӧлтонзы паймытӥз: удмурт кыл одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы уг пыры ке но, нылпиос мылысь-кыдысь ветло. Пычас школае вуылӥз Юргис Алексеев. Кырӟало удмурт кылын, сценкаос дасяло, кылбуръёсты дышето, шудо. Удмурт кылэ дышетон пӧртэм амалъёсын нуиське. Можга ёросысь Пычас школаын кыкетӥ классын 19 пинал дышетске, удмуртъёс но, ӟучъёс но. Ваньзы ик мыло-кыдо ветло удмурт кылъя факультативе. Та урокъёсын ми дышетӥськом, пиналъёс мед валалозы удмурт кылэз. Хотя бы мед валалозы. Гожъяны каллен пичиен выриськомы, гожъяны секытгес сётӥське на соослы. Но валаны соослэн капчигес валаны удмурт кылэз. Нырысетӥ арзэ дышето ке но, куд-ог пиналъёс асьсэ сярысь удмурт кылын мар но со вераны быгато ини. Мынам нимы Эвелина. Мыным 8 арес. Методика материалъёс ласянь шугъяськонъёс уг кылдыло, нылпиослэн гинэ мылкыдзы мед луоз дышетон, шуо ӧнерчиос. «Вордскем кыл» журнал борды пыкъяськиськомы, вань на книгамы, удмурт кыл тоже, пичи классъёслы вань книгаос пичи. Турттӥськом удмурт писательёслэсь кылбуръёссэс, пиналъёслы сӥзем кылбуръёссэс, веросъёссэс кутыны ужамы. Удмурт кылъя факультатив сизьыметӥ классозь нуиське. Ӵектос кылем арысен гинэ улонэ пыӵаны кутскиз. Покчиослэн но бадӟым пиналъёслэн программазы трослы уг висъяськы. Тылобурдоослэсь нимъёссэс дышетӥськом, пӧйшуръёсты дышетӥськом, кӧня ке предложениос вераны тыршиськом, толэзьёсты удмурт кылын дышетӥськом, шудӥськом, тросгес турттӥськом ини шудыны, шудон пыр умойгес валало, тунсыкогес но кадь соослы потэ, мылкыдзы умойгес луэ пиналъёслэн. Но пӧлазы рос-прос вераськисьёсыз но вань. Татын ини анай-атайёслэн ас валанзы шӧдӥське. Тани тон кытчы ке но бадӟым будӥд ке, поступатьтод, и тынэсьтыд юазы, кытысь тон, и тон должен быгатыны вераны, кытысь тон, кыӵе кылдэ тодӥськод, аслэсьтыд кылдэ уд тодӥськы ке, со алама луэ ини. Туннэ Пыӵа школа удмурт кылэз но литератураез дышетон борды выльысь басьтӥськыны дась. Анай-атайёс гинэ пумит медам луэ. Соос угось пиналзэс анай кыллы дышетонтэм вылысь пӧртэм мугъёс шедьто. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош со дыре элькунысь куд-ог школаосын удмурт кылын книгаос уг тырмо. Сыӵе ӝожтӥськонзэс верало, кылсярысь, Шаркан ёросысь Порос школаын. Берло 10 ар ӵоже школа лыдӟиськонние удмурт авторъёслэн одӥг книгазы но ӧз вуы. Радиоез кылзӥськиськод, телевизорез учкиськод, отын верало, сыӵе-сыӵе авторлэн выль книгаез потӥз. Но нылпиослы ведь со туж кулэ, школалы со туж кулэ. Пиналъёс ведь чуляк-чаляк урокысь пото но ӝогак кыто книга дуре, а милемлы сётыны выльёсыз ӧвӧл. Вужъёсыз, учебникъёс но поттӥзы ке но, отын выль авторъёс пыртэмын, но соослэн книгаоссы ӧвӧл. Кыӵе курадӟиськом ми. Библиотекалэн фондаз тужгес но вуж книга — Владимир Короленколэн произведениосыныз бичет, Удмурт госиздатлэн 1939-тӥ арын поттэмын. Солэсь выльдэм вариантсэ но пиналъёслэн адӟемзы потэ. Озьы ик мукетъёссэ но, удмурт издательствоен поттэм книгаосты. Берло аръёсы уг вуо татчы удмурт журналъёс но: «Кенеш», «Инвожо». Кытчы соос чукало, тодмотэм, ӝожтӥсько школаын ужасьёс. Ёросысь депутатъёс коньдон висъяськом шуо. Эшшо одӥгез Ижкарысь кырӟась, нылпи кырӟась «Голос дети» телепроектын. 18-тӥ южтолэзе ортчем программае пыриськиз 11 аресъем Катя Осинцева, Ижкарысь искусствоосъя кык номеро школаын дышетскись. Егит артистка быдэстӥз Джесси Джейлэсь кырӟанзэ. Со пала берытскизы жюрилэн кык ёзчиосыз: Дима Билан но Леонид Агутин. Катя аслэсьтыз наставнике быръиз Биланэз. Конкурсэ быръён сӥзьыл ортчиз ини. Солэсь йылпумъянъёссэ телепроектлэн продюсеръёсыз шаерае поттыны ӧз лэзе. Калыклэн тунсыкъяськонэз медаз быры шуыса. Табере азьпалан репетициос. Катя Осинцева «Парк Горького» группалэн репертуарысьтыз кырӟанзэ быдэстоз. Нырысьсэ Удмуртиысь «Мисс студенчества Финно-Угрии» калык куспо конкурсэ кык студенткаос пыриськозы: Удмурт кун университетысь но Глазовысь Короленко нимо кун пединститутысь нылъёс. Глазовысь Ольга Лебедева та нуналъёсы аслэсьтыз программазэ дася. Мае со возьматоз милям сюжетамы. Ольга Лебедева Олеся ӧшыныз Удмуртиысьтызэ эскеро. «Мисс студенчества Финно-Угрии» калык куспо конкурсын Ольга костюмзэ возьматоно луоз. Но со валтӥсез ӧвӧл. Нылашлы тунсыкогес потӥз удмуртъёслэн нуны сюан ортчытон сямзы. Чапак сое возьматыны тыршоз со конкурсын. Трос лыдӟиз литератураез, но тужгес но ӟеч юрттӥзы чыжы-выжыосыз. Мынам анай-атайёсы туж сюлмаськыло, сюлмасько, кызьы мон асме возьмато со конкурсын. Тужгес но сюлмаське песянае. Малы ке шуоно, со ачиз но школаын дышетэ вал. Глазкарысь пединститут нырысьсэ пыриське таӵе бадӟым финн-угор ужрадэ. Соин валче дышетсконни паськытатэ аслэсьтыз кусыпъёссэ. Вхождение Глазовского педагогического института в Ассоциацию финно-угорских университетов является очень важным шагом в расширении международного сотрудничества. И это в первую очередь нам позволит расширить горизонты научных исследований, культурного обмена и, конечно же, повышения качества образования. Кыёсмеен сураськыло но, ӵошен яке огнам луо. Та яратон сярысь кырӟанзэ Ольга Лебедева ачиз гожтӥз. Оске, солэсь быгатонлыксэ Карелиын одно дунъялозы. Нош эшшо со лыдӟоз удмурт кылын кылбур, озьы ик аслэсьтыззэ. Лэсьтэ ке нырысьсэ вамыш пинал, вамышезлы со шумпотэ далай. Ачиз понна но, нылпиез понна соку юнгес, дыр, шумпотэ анай. Нош кин укмыс конкурсантъёс пӧлысь тужгес но ӟеч тодэ кылзэ, выжыоссэ, тодмо луоз 2-тӥ оштолэзе. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.